Bore da I chi gyda, croeso i'n hoedfa ni ar y we o Dijon Penri. Bydded geiriau fy ngenau'n dderbyniol gennyt am y fyrdod fy nghalon yn gymeradwy i ti. Gweddiwn. Ein diw goruchaf rydyn wedi dod i thaddoli di, i gyhoeddi dy ffyddrondeb, i gydnabod dy frenhiniaeth ac i ryfeddu at y gariad. Amen. Mae heddiw yn Sul y Fam, diwrnod i'n hatgoffa am gariad pur dilychwyn, cariad mamol sydd yn ddiamod, anhunanol, cariad sydd yn cael ei fynegu ni yma ar y ddaear, ac sydd yn adlewyrchiad o gariad ein tad nefol tuag at bob yr un ohonom. Cariad Duw, y cariad diamod sy'n cael ei arllwys trosom, y cariad sy'n rhoi rhyddid i ni i fyw ein bywyd fel yr ydym yn dewis, ac yn ein gadael ni wneud ein penderfyniadau ein hunain a'n camgymeriadau, ac yn ein gallu gwneud lot o gamgymeriadau. Ond nid yw hynny yn gwneud gwahaniaeth i gariad di-derfyn y tad. Daw'r darlleniad o ail lythyr Paul at y Corinthiaid, penod 1, adnod 3 i 7. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, y tad sy'n trigarhau a'r Duw sy'n rhoi pob diddanwch. Y mae'n ein diddanu ym mhob gorthrynder, mwyn i ninnau trwy'r diddanwch a gawn ganddo ef, allu diddanu'r rhai sydd dan bob math o wrthrynder. Oherwydd fel y mae dioddefiadau Crist yn gorlifo hyd atom ni, felly hefyd trwy Grist y mae ein diddanwch yn gorlifo. Os gorthrymir ni, mwyn eich diddanwch chwi a'ch iechydwriaeth y mae hynny, neu os diddenir ni, mwyn eich diddanwch chwi y mae hynny hefyd, i'ch nerthu i ymgynnal dan yr un dioddefiadau a gyrrydym ni yn ei dioddef. Y mae sail sicr yn gobaith amdanoch, oherwydd fe wyddom fod i chwi gyfran yn y diddanwch yn union fel y mae gennych gyfran yn y dioddefiadau. Sul y Fam, sul sydd yn gallu gadael pobl a theimladau cymysg, ond mae'n sul hefyd all gynnig cysur i ni. Gwyl paganedd oedd hi ddechrau yn cael ei gynnal i anrhydeddu y dduwiau sibele. Ond ar ôl gystennu'n droi at Gristnogaeth, y mae'r ymerodraeth Rufeinig yn troi'r wyl i fod yn wyl Gristnogol, gan anrhydeddu y forwyn fair a'r fam eglwys. Yn yr 11 ganrif ar 15, roedd y rhai hynny mewn gwasanaeth yn cael diwrnod i ffwrdd ar y diwrnod hwn o ei gwaith, fel bod modd iddynt fynd adre i dreulio amser gyda'r teulu. Yn aml, dyma'r unig diwrnod o'r flwyddyn y byddent yn cael y rhyddid i wneud hyn. Erbyn canol yr 11 ganrif, nid oedd yn cael ei ddathlu yn y Deyrnas Unedig, ond cafodd diwrnod y Fam ei adfywio gan milwyr o America yn ystod yr ail ryfel byd. Daw'r darlleniad o Ioan 19, adnodau 25 i 27. Ond yn ymyl croes Iesu, yr oedd ei fam ef yn sefyll gyda'i chwaer, Mair Gwraig Clopas a Mair Magdalen. Pan welodd Iesu ei fam felly, a'r disgybl yr oedd yn ei garu, yn sefyll yn ei hymyl, meddai wrth ei fam, wraig, dyma dy fab di. Yna dywedodd wrth y disgybl, dyma dy fam di. Ac o'r awr honno, cymerodd y disgybl hi i mewn i'w gartref. Yn y darlleniad, glywsom am y fam mewn gwewyr, wrth droed y groes, a phoen y croeshoelio lle mae gwaredigaeth yn cael ei ennill trosom i gyd. Roedd Mair yn gwybod beth oedd dioddef o'r dechrau'n deg, pan anwyd yr Iesu mewn stabal llwm, pan gafodd ei gorfodi i fod yn ffwadur oherwydd bod Herod yn bygwth lladd i Fflintyn. Bydd i ddioddef pan roedd cenedl gyfan yn camddeall i mab. Ac yna wrth droed y groes, y mae mewn poen. Ac yn dwy'n i gof o bosib, geiriau Simeon pan gyflwynwyd yr Iesu yn y deml. Dim ond dychmygu ei phoen y gallwn. Tra bod Mair yn meddwl am ei mab, mae'r Iesu yn meddwl amdani hi.
yn gweld ei phoen a'i gofid hyd yn oed wrth iddo yntau ddioddef ar y groes. Y mae'n gweld ei fam a'r disgybl annwyl i Iowan, ac yn dweud wrthynt, dyma dy fab wrth Mair, ac wrth Iowan yn mynd dweud, dyma dy fam. Yng nghanol ei boen, y mae a chonsern dros ddyfodol y teulu. Ond, y cwestiwn sy'n cofyn, pam nad yw yr Iesu yn gadael i'w frodyr a'i chwiorydd gymryd gofal Mair ei fam? Wel, efallai bod rhywbeth newydd yn dechrau yn y fan hon. Teulu newydd. 2 berson oedd wedi dilyn a chredu yn neges yr Iesu, yn dod at ei gilydd ac yn creu teulu'r ffydd. Drwy'r groes, mae yna gartref newydd, cymuned newydd. Teulu newydd yn cael ei eni. A dyma lle mae'r eglwys yn cael ei greu. Yn y berthynas newydd yma, lle maent yn cynnig cysur i'w gilydd, yn annog ei gilydd ac yn nerthu ei gilydd. Wrth feddwl am y fam eglwys, neu yr eglwys a rhinweddau fel mam, cofiwn mae nodweddion mam dda i'w cynnig cariad, cysur, cefnogaeth, lletygarwch, cymwynysgarwch. Ond mae Sul y Fam yn fwy na'n cariad at ein mam. Mae'n ddydd i ddathlu am gariad ein gofalwyr ar hyd y blynyddoedd. Yn ddydd i ddiolch i'r fam eglwys sydd wedi ei greu o waed Crist. Yr eglwys lle ddawn o hyd gobeithio i gysur a chariad. Mae angen hynny arnom y Sul yma yn fwy nag unrhyw Sul y Fam arall, nag unrhyw Sul arall. Pan ystyriwn a allwn ddod yn hyd heddiw mewn adeiladau oherwydd y feirws corona. Efallai na allwn hyd yn oed fynd i weld ein teulu. Ond mae'r eglwys yn fyw ac yn medru cynnig gobaith yng nghanol ein hanobaith. Cariad a thosturi, empathi a chydymdeimlad. Y cyfan sydd angen arnom i gynnal ein gilydd. Os oes unrhyw un sy'n gwrando ar hwn mewn poen neu wewyr, mae Crist yn deall eich poen, yn gwybod am boen. Mae'n cysur a'n gobaith yn yr efengil. Ac ni'n diolch am y gair. Ni'n diolch am y gair, yr ysgrythyr, ond ni'n diolch am gyfrwng y gair. Ac os na allwn gyffwrdd yn llythrenol ar rywun heddiw, gobeithio bod y gair yn cyffwrdd ein calonnau. Gadewch ni ddathlu gyda chalonnau diolchgar, bod na bobl yn ein caru, a bydded gofal gyda ni dros ein gilydd.
Helpa ni arglwydd i dawelu a distewi yn dy gwmni di, fel plentyn ar fron i fam. Ein Duw grasol, cawn gipolwg trwy gariad y mam at ei phlentyn, ar dy gariad y di tuag atom ni. Mae'r gofal, yr ymroddiad a'r ymgysegriad a ddangosi tuag at y blant i gyd, yn ein galluogi ysgyfarch fel ein mam, yn gymaint ag fel ein tad. Am ddwyster dy gariad, arglwydd molwn di. Fel y mae mam yn meithrin i phlant, yn ei disgu, i bwydo, i dilladu i harwen, felly yr wyt ti yn ein meithrin yn ni, yn ein harwain yn ofalus tuag at eiddfedrwydd, am ddwyster dy gariad, arglwydd, molwn di. Fel y mae mam yn gofalu am ei phlant yn ei cysuro ar adegau o ofid, i cadarnhau ar adegau o ansicrwydd, i hannog ar adeg o her, i nyrsio ar adeg o waeledd, felly yr wyt ti yn gofalu amdanom ni. Yno bob amser i'n cofleidio a'n codi ar ein trad pan fyddwn yn disgyn. Am ddwyster dy gariad, arglwydd molwn di. Fel y mae mam yn amddiffyn i phlant, yn gwylio drostynt ddydd ar ôl dydd, yn effro i berygl, yn ei cadw rhag niwed, ac yn barod os bydd angen i aberthu i hun er ei mwyn. Felly yr wyt ti yn ein hamddiffyn, dy freichiau yn ein cofleidio yn gyson, dy law yn ein gwaredu rhag drwg, am ddwyster dy gariad, arglwydd molwn di. Ein Duw graslon, mam a thad pob un ohonom, gorfoleddwn heddiw yn rhyfeddod dy gariad, ac yng nghysondeb dy ofal. Helpa di ni arglwydd i fod yn gariadus fel yr wyt ti yn gariad, i eraill drwom ni, adnabod grym a gallu dy gariad, yn Iesu Grist. Amen.